Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'aw December ha pa 23 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 20 te leh 22. Yoˇhanˬ liꞈ 11 ka naˉ 20 te 22. Yeˍsuˆ laˬ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ Maˍhtaˆ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ ca haꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Maˍriˆ lehˬ yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Maˍhtaˆ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ choˬ kaꞈ chehˇ taˍ ve hk'e k'o, ngaˬ ve awˬ nyi paˍ suh tuˬ ve maˇ heˆ. Chi beuꞈ kaꞈ, G'uiˬsha geh nawˬ a htoꞈ ma teˇ ceuˬ lawˬ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ chehˇ piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ lehˬ, Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ, Mexico mvuhˇmiˬ lo ca guˇ ve yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, Christmas mawˇ hawˇ pawehˇ te leh heuˇ jaˇ ve, yaꞈ k'aw teˇ caˆ lo yawˇ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e k'o awˬ e mawˇ vuiˬ ve, awˬ pa k'o awˬ pa mawˇ vuiˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve yaˇ paˍ yehˇ, ngaˇ hk'awehꞈ ve yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh, oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ caˉ daꞈ leh te taˍ ve, nuˇ hkawˆ ve awˬ ha te a leh, oˇ kaˬ lo Maˍriˆ Yoˇsehꞈ ve awˬ ha, yawˬ ehˉ ve awˬ ha, nuˇ loꞈ k'oˍ ve awˬ ha awˬ hk'aw Yeˍsuˆ keu a ve awˬ ha, k'oˆ gaˇ ve Behˍlehˍhehnˍ ve nuˇ hkawˆ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ paw leh nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve, te taˍ ve awˬ ha shawehˇ ve maˇ heˆ le. Awˬ ha yuˬ te taˍ ve teˇ maˬ htaꞈ nyi a leh, chi ve htaꞈ vuiˬ aꞈ tiˉ k'oˆ leh, awˬ pa awˬ e htaꞈ shiˉ piˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e chi yaˇ paˍ ehˉ chi htaꞈ chi vuiˬ piˇ ve yoˬ. Chi vuiˬ piˇ leh hk'a leh yawˇ hui hk'e te guˇ tu a leh, yawˇ hui aˉ hk'aw lo k'oꞈ e ve aˉ hk'aw lo gaˬ htaˇ a shu yawˇ vuiˬ a ve mawˇ nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ chi awˬ hk'a leh, oˇ ve awˬ ha htaꞈ yuˬ chiˇ veu laˇ leh awˬ hk'a leh, k'awˇ k'aw ji ve awˬ ceˬ k'awehꞈ teˇ maˬ lo teh sheˍ ve yoˬ. Teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ g'awˬ hpu g'awˆ g'awˆ teh g'awˆ teh g'awˆ teh sheˍ leh awˬ hk'a leh, teˇ hkui gaˬ leh ngehˇ te leh hawˍ tawˆ la ve ceˇ. Ngehˇ te hawˍ tawˆ la ve pa taw, awˬ pa awˬ e chi a htoꞈ ma te le, a htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ ve ca nyi leh, yaˇ paˍ yehˇ chi nuˇ hkawˇ hk'aw nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw Yeˍsuˆ zaꞈ ve nuˇ loꞈ k'oˍ aꞈ beˆ maˍ leh k'oˆ ve ceˇ. A htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o awˬ hk'a leh, Jesus is missing, Jesus is missing k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ moˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ moˍ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa kaꞈ teˇ pawˆ choˬ kaꞈ oˇ kaꞈ g'awˬ hpfuhˇ leh oˇ kaˇ hk'awꞈ ca hpfuhˆ e nyi leh kaˇ hk'awꞈ yaˇ ehˉ ve awˬ ha pehˉ keu hteˇ leh te ve teˇ maˬ chi ce tawˆ aˉ law ceˇ. Oˇ ve htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'a leh choˬ kaˬ lo nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw k'awꞈ keu leh teh piˇ a teˇ hkui htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ chi, Now is perfect, teˇ pawˆ lehˬ biˇ-oˬ mehˍ. He is with us. Yawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ leh, yaˇ paˍ yehˇ chi ha lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui yehˬ awˬ hkiˇ shawˍ ve, bon yehˬ awˬ hkiˇ shawˍ ve, Christmas htaꞈ caˉ daꞈ ve htawˇ cehˬ suhˆ ve cehˬ teˇ hpaˍ te ve, aˬ miˍ veˆ teˇ hpaˍ keu ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ ha te teh ve le, nuˇ hkawˆ te teh ve, Maˍriˆ Yoˇsehꞈ ve awˬ ha te teh ve, nuˇ loꞈ k'oˍ ehˉ te teh ve, hk'aˬ hk'e te teh kaꞈ te teh a yiˆ uiˍ jaˇ ve awˬ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ maˇ chehˇ a laˇ k'o maˇ hpehꞈ le. Yaꞈ sheh yaˇ paˍ yehˇ kaꞈ yawˇ ve nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw lo keu a ve yaˇ ehˉ maˇ mawˬ a htaˇ, Yeˍsuˆ maˇ mawˬ, Yeˍsuˆ mehˉ-oˬ, Yeˍsuˆ mehˉ-oˬ k'oˆ leh g'awˬ g'aꞈ ca leh awˬ hk'a leh, kaˇ hk'aw ce haˉ ve law k'o, k'awꞈ hpfuhˆ leh oˇ hk'oˆ k'awꞈ teh piˇ a htaˇ, oˇ teˇ pawˆ lehˬ biˇ-oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ paw la ve awˬ ha biˇ-oˬ mehˍ, teˇ pawˆ lehˬ yawˇ ngaˬ hui geh chehˇ a ve yoˬ k'oˆ leh, yaˇ paˍ yehˇ chi ha lehˬ jaˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ nyi Christmas te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu shi hk'aˬ ma yuˬ tawˆ kaꞈ yuˬ tawˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˬ ma maˍ maˍ, kanˉ hk'aˬ ma te kaꞈ te, ngaˬ hui geh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui te ve Christmas pawehˇ k'oˆ ve chi a hk'e le hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ kuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. A htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ loˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui geh lo ca chehˇ la ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ meh taˍ ve pa taw, paw la ve awˬ yanˇ te leh yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh maˇ chehˇ a laˇ k'o, a htoꞈ ma hpehꞈ e tuˬ ve le. A htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh maˇ chehˇ a laˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chi a htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ tuˬ ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo maˇ chehˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aˇ-oˬ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. 1 Saˍmaˉliꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 1 leh 14 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇliˆ leh yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve awˬ co-e htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ caˇ ve g'aˇ lehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, maꞈ teˇ pawˆ ca bawˆ ve chi maˇ g'aˇ. Oˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo maˇ chehˇ leh maˇ g'aˇ ve law k'oˆ leh, ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ htaꞈ ca k'awꞈ taˆ e tcuh ve. Ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ taˆ e laˇ ve teˇ yanˇ na, Eˇliˆ ve yaˇ paˍ Hawˉhpaˍniˆ leh Hpiˇneˍhaˆ kaꞈ nyiˇ g'aˇ kaꞈ laˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇtiˆ chaw geh laˬ ve oˇ kaˬ lo gaˬ leh yawˇ hui g'aˇ hteꞈ kuˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw g'a kaˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi htoꞈ ma te ve le. Oˇ yawˇ hui htaꞈ ga piˇ tuˬ ve yawˇ hui ve G'uiˬsha yawˇ hui geh lo gaˬ la-oˬ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ ve, yaꞈ k'aw ha k'aˉ lo Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ g'aˇ ve, anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te leh canˇ paˍ laiˉ g'aˇ htaꞈ bawˆ leh g'a taˍ ve yawˇ hui ve G'uiˬsha yawˇ hui geh laˬ ve pa taw yawˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ Hpiˇliˇtiˆ maꞈ poˍ lonˉ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ pawˆ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ g'aˇ tuˬ k'o g'aˇ hteꞈ haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ leh g'aˇ hteꞈ maˇ bawˆ k'o lehˬ maˇ g'aˇ-oˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o yawˇ hui htaꞈ ga piˇ tuˬ ve yawˇ hui ve G'uiˬsha laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ haˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ caw hoˆ leh bawˆ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi 30,000 g'aˇ suh ve yoˬ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ kaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw laꞈ sheh hk'aw g'a k'ai ve yoˬ. Eˇliˆ ve yaˇ paˍ Hawˉhpaˍniˆ leh Hpiˇneˍhaˆ nyiˇ g'aˇ kaꞈ shu tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ taˆ-a ve kaꞈ, canˇ paˍ htaꞈ maˇ g'aˇ ve le. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ te leh a shu yawˇ dawˇ-a ve hk'e tiˉ te ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ chiˇ baˬ piˇ-oˬ ve, G'uiˬsha yawˇ hui geh lo maˇ chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ hui geh lo maˇ chehˇ-a laˇ ve teˇ yanˇ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ ma ga piˇ aˉ jaw ve, hpuˇ jaw mawˬ jaw ve, experience k'oˆ ve အတွေ့အကြုံ ประสบการณ์ teˇ hpaˍ cawˬ-a kaꞈ cawˬ-a tiˉ yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ ca htaˇ, ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ baˬ leh g'a shonˇ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Saˍmo-eˍlaˆ ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui a shu yawˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ laꞈ k'oˆ leh, teˇ hk'awꞈ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ tuˉ tanˇ leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, miˇ shaˍpaˍ venˇ leh seˍ venˇ awˬ kaˬ lo hpawnˬ hpoˆ leh tuˉ tanˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ-a htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ ca hoˆ bawˆ la te ve chaw G'uiˬsha chi mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ ve htaꞈ cuˇ leh Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw-e tcuh ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui geh, G'uiˬsha yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ leh, Eˇbaˍneˍzaˍ k'oˆ leh haˉ pui hkuiˉ dawˬ duˇ ti ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hpu shi ca ve maˇ k'oˆ, muiˬ caˇ ve maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ ca ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, leh maꞈ bawˆ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ te kaꞈ te, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ca leh G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo maˇ chehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ g'aˇ jaw taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ ve te maˇ g'a. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ htaˇ ceh tiˉ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ htaˇ ngaˬ hui te ve kanˉ chi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ maˇ leuˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ te ve coˇ caˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ heuˬ ve hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 11 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pon hk'aw lo ngaˇ ca paˍ lonˉ hpehꞈ ve Peˍtruˆ, teˇ haˉ ma ngaˇ ca ve mvuhˇ htiˇ la ve ngaˇ maˇ g'a ve pa taw, geuꞈ htaꞈ tsuhˇ leh g'aˇ jehˇ tuˬ gu chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh, hawˉ lo k'oˍ teˇ hkui ngaˬ ve iˉ kaˆ hk'aw teˇ taweh jiˆ k'ai tcuh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve nawˬ ngaˇ g'a tuˬ hawˉ lo k'oˍ htaꞈ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ ve. Peˍtruˆ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, a nyi haˉ teˇ haˉ ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ na leh te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo k'ai leh yawˇ ve geuꞈ htaꞈ hpehˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ ca leh maˇ g'a ve ngaˇ chi, yawˇ ve geuꞈ hk'a biˇ yaw ve pa taw, yawˇ kaꞈ g'awˬ maˇ g'a-o. Yawˇ ve awˬ chawˇ htaꞈ hawˉ lo k'oˍ teˇ hkeh kaꞈ g'a k'awꞈ kuˬ leh, hawˉ lo k'oˍ nyiˇ maˬ ngaˇ yuˬ keu ve chi biˇ jehˇ laˬ hk'e iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ loꞈ lawꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, shiˍ ve puiˉ ve cheuˬ ve htaꞈ g'a k'oˆ k'o, tcuh yaˇ Peˍtruˆ yawˇ awˬ to ngaˇ ca ve lehˬ, shiˍ jaˇ ve yoˬ, puiˉ jaˇ ve, cheuˬ jaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ ca ve htaꞈ g'a k'oˆ k'o awˬ hk'aw leh, hk'a peu-eˬ g'aꞈ henˇ shiˍ peuˬ ve, doctor naˉ doctor g'a ve chaw hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ ca ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ shiˍ yawˇ puiˉ yawˇ ca g'a ve k'oˆ ve chaw a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh teˇ hkeh chehˇ laˇ ve teˇ hkui te ve kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, yawˇ ve teˇ co-e maˇ g'a jaw ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma kanˉ te a le. Muiˬ caˇ ve laˇ, ceˇ caˬ hu caˇ ve laˇ, hpu shi caˇ ve laˇ, cuˇ yiˍ caˇ ve laˇ, g'a ga caˇ ve laˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo maˇ chehˇ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve maˇ heˆ k'o kaꞈ, ngaˬ hui awˬ bon maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo chehˇ k'o, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh neˉ chaw ngaˇ hinˉ g'aˇ htaꞈ hk'a bvuhˆ e caˍ piˇ leh, awˬ leuˉ g'aꞈ leuˉ la g'a ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve Christmas pawehˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ htaˇ hehꞈ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ chi ca ponˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 20, 22 lehˬ, a shu ve awˬ lawn le tehꞈ k'oˆ k'o, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw lo chehˇ ve Maˍhtaˆ, Maˍriˆ, Laˍzaˍruˆ ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Maˍhtaˆ Maˍriˆ ve awˬ nyi paˍ hpehꞈ ve Laˍzaˍruˆ naˇ jaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ ca kuˬ e tcuh ve. Oˇ teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ maˇ taˆ la sheˍ mawˇ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma paˇ lo ceh chehˇ a sheˍ. Ca kuˬ la ve maˇ laˬ. Teˇ nyi nyi hk'awꞈ nawˉ e k'awꞈ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˍzaˍruˆ chi suh-oˬ, tuˍ hpfuh hk'awˇ tuˍ piˇ ve kaꞈ awˇ nyi gaˬ. Chi pa taw Maˍhtaˆ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Yeˍsuˆ laˬ, oˇ htaˇ Maˍhtaˆ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ choˬ kaꞈ chehˇ taˍ ve hk'e k'o, ngaˬ ve awˬ nyi paˍ suh tuˬ ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ a ve hk'e k'o, ngaˬ nyi paˍ naˬ leh suh tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo maˇ chehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui naˬ ve chi kaꞈ maˇ na-e mehˍ. Ngaˬ hui naˬ ve chi na-e la ve k'o, chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ gu na-e laˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ kuiˬ, ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ kuiˬ, nyi ma luˬ kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, naˬ htaˇ kaꞈ nawˬ geh Yeˍsuˆ chehˇ piˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ geh chehˇ a piˇ. Nawˬ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ k'o, nawˬ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw chaw ponˬ tawˆ e g'a ve yoˬ. Ponˬ tawˆ e tuˬ ga laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˇ mehˉ tcuh, yawˇ htaꞈ chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, Christmas awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ. Chi pa taw jehˇ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ, bon lawˬ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ, bon yehˬ k'ai yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ, bon hkawˇ na yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ caweh ngaˬ hui coˇ caˇ leh te leh uiˍ la mvuh la tuˬ ve, paw la sha la tuˬ ve k'o, G'uiˬsha kaꞈ maˇ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ hk'aˬ ma coˇ caˇ, hk'aˬ ma hkeuꞈ leh hk'aˬ ma kanˉ te kaꞈ, G'uiˬsha maˇ ga laˇ k'o, G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ k'o, a hk'e liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ g'a mehˇ tuˬ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˇ k'o lehˬ, Christmas pawehˇ chi a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ laˇ k'o lehˬ, nawˬ te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ a hk'e le heuˬ tuˬ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ kuiˬ hpehꞈ bawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ nawˬ geh lo maˇ chehˇ k'o, oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ponˬ k'ai g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw Yeˍsuˆ maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ maˇ g'a. Yeˍsuˆ ngaˬ hui geh mehˉ a laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ kawˆ tuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ biˇ lawꞈ ve perfect tehꞈ k'oˆ ve, biˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ htaˇ hk'a peu-eˬ biˇ la ve pa taw, Christmas ve awˬ yanˇ chi htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve Christmas pawehˇ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ a va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo chehˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ tcuhˉ kuiˬ cawˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ ceuˬ le le biˇ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le htaꞈ biˇ la piˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ g'aˇ le le ve yehˬ k'a hk'aw, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ piˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ bon cawˬ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shiˉ peuˬ teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma ngaˬ hui Christmas pawehˇ awˬ pon g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve g'a gu g'a hehnˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui kanˉ g'a te kuiˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Mvuhˇ hti la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve, k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ, awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ leh, ngaˬ hui geh lo chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw yaꞈ nyi te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'a biˇ biˇ gaˬ la tuˬ G'uiˬsha nawˬ te laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ kaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ cawˬ a leh, naˬ gu chehˇ ve chaw naˬ laiˉ g'aˇ cawˬ taˍ ve pa taw, yawˇ hui lawˬ hkawˉ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ leh, chaw naˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ na e la tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na e laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law, yaˇ law duˬ law, hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, hkeuꞈ ve haˍ ve, shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw, ha lehˬ maˇ g'a, dawˇ sha maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ geh chehˇ leh ga piˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ ve ngaˬ hui ve a puˍ a pi teˇ hpaˍ a shaꞈ mawˇ la peuˬ. Caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve, chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ co shi fuˉ kuˆ nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha caꞈ laˇ taw laˇ ve, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ hk'aw hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ paˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, ka tiꞈ yeˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ biˇ gaˬ la tuˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Naꞈ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ to hu uiˍ g'a ve yoˬ. Nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a. Chi pa taw, a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ htaꞈ haꞈ shaˉ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve haꞈ ve meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve hk'e, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ htaꞈ caˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ bon hkawˇ na chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le ve teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehꞈ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Behˍlehˍhehnˍ ve hk'aw lo yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ, yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ laˇ ve, mvuhˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ sha tuˬ cawˬ piˇ, ha lehˬ ve bon shiˍ biˇ piˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ yawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ tiꞈ miˇ hk'aw yawˇ htaꞈ shawˍ chehˇ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui yaˇ g'a leh, yawˇ hui htaꞈ hto piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ sha tuˬ cawˬ piˇ, ha lehˬ ve bon shiˍ biˇ piˇ. Ha lehˬ-oˬ, Jawˇmawˇ paw la peuˬ, miˬguiˬ yaˇ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ sha tuˬ cawˬ piˇ, ha lehˬ ve bon shiˍ biˇ piˇ.